Imut saqqummersitat kapitali 17, taava kapitel 1, vers 3 atuaqqaassavara. Pilluarpoq atuartoq, pilluarputtaaq tusartut siulittuutit oqaasertaannik tassanilu allassimasunik aalajangiussisut piffissarmi qanippoq. Taava kapitel 17, Arnarsuaq atortittartoq nersullu. Inngilit taakkua arfineq-marluk, puugutaasanik arfineq-marlunnik nassatallit ilaata ornillunga oqarfigaanga: Qaagit Arnarsuup atortittartup imersuarni issiasup eqqartorneqarnera ilinnut takutissavara. Taanna nunarsuup kunngiisa kinguaassiuutitigut inuunerluffigisarpaat, kinguaassiuutitigullu inuunerlunnerata viinnia nunarsuarmi najugaqartut aalakoorutigisarpaat. Inngilillu anersaakkut inoqajuitsumut ingerlappaanga. Tassani takuara arnaq issiasoq nersummi annoraassatut aappallarissutut aappalutsigisumi aternik mitalliutaasunik ulikkaartumi arfineq-marlunnik niaqoqarlunilu qulinik nassulimmi. Arnaq purpurimik aappallarissakkanillu atisaqarpoq, pinnersaateqarlunilu kuultiusunik ujaqqanillu erlinnartunik sapannganillu. Tigumiarpaa ermusoq kuultiusoq maajunnartunik kinguaassiuutitigullu inuunerlunnermi mingunnartuinik ulikkaartoq. Qaavani allassimavoq ateq anngigisaasoq. Babylonersuaq arnat atortittartut nunarsuullu maajunnartuisa anaanaat. Takuara arnaq taanna illernartut aavannit Jiisusillu nalunaajaasortaasa aavannit aalakoortoq. Takuakku assut tupigutsappunga. Inngililli oqarfigaanga: Sooq tupigutsappit? Oqaluttuutissavakkit arnap taassuma nersutillu issiaffigisaata arfineq-marlunnik niaqoqarlunilu qulinik nassullip anngigisartaannik. Nersut taanna takusat siornatigut ikkaluarpoq maannakkulli naami. Itinersuarmi qaqiumaarpoq pioneerussaanissani ornillugu. Nunarsuarmilu najugaqartut aqqi silarsuup tunngavilerneqarneranit inuunerup mappersagaani allassimanngitsut tupigusukkumaarput nersuk taanna siornatigut ikkaluartoq maannakkulli inngitsoq tikiukkumaartorlu takulerunikku. Tamatumani pisariaqarpoq isuma ilisimassuseqartoq. Niaqqut arfineq-marluk taakku tassaapput qaqqat arfineq-marluk arnap taassuma issiaffigisai kunngiusullu arfineq-marluk. Taakkunannga tallimat orloreerput, ataaseq maanna ippoq. Kingullerlu suli tikiutinngilaq. Tikiukkunilu sivikitsuinnarmik tassaniissaaq. Nersullu siornatigut ikkaluartoq maannakkulli inngitsoq nammineq arfineq-pingajuuvoq. Tassaallunilu arfineq-marluk taakkua ilaat pioneerussaanissanilu ornippaa. Nassuit qulit takusatit tassaapput kunngit qulit, suli kunngisut pissaaneqalersimanngitsut, nalunaaquttalli akunnerani ataasiinnarmi kunngisut pissaaneqalerumaartut nersut peqatigalugu. Tamarmik assigiimmik eqqarsaateqarput, pissaanertillu piginnaanertillu nersummut tunniutissavaat. Savaaqqat sorsuffigiumaarpaat, savaaqqalli ajugaaffigiumaarpai, tassaagami Naalakkat Naalagaat kunngillu kunngiat. Taannalu peqatigalugu ajugaajumaarput qaaqqusaasimasut, qinigaasimasullu unneqqarissullu malittaaniittut. Oqarfigaangalu: Ermip arnap issiaffigisai takusatit tassaapput inuiaat inuppassuillu, inuiaqatigiit immikkullu oqaasillit. Nassuillu qulit takusavit nersutillu arnaq atortittartoq taanna uumissulissavaat suerullugulu tamataarutitillugulu neqaalu nerillugu ikuallallugulu. Tassami Guutip nammineq piumasani taakkununnga naammassitissimavaa assigiimmillu piumasaqartillugit kunngiussusertillu nersummut tunniutitillugu. Guutip oqaasii naammassineqarserlugit. Arnarlu takusat tassaavoq illoqarfissuaq nunarsuarmi kunnginut naalagaassuseqartoq.